İFyıl Toros Plus kalorifer sobası Gövdeli Karadut Mahallesi'nden Yaşar Selçuk abimize hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansınlar inşallah. Burası evimizin kapalı balkonu. Kapalı balkona kurduk cihazımızı. Cihazımızın bacası, genleşme tankı. Tesisatımızı buradan aldık. Sobamızın arkası şu şekilde. Buradan tesisat bağlantılarını yaptık. Buradan aldık. Buradan odaya verdik. Buradan da balkona bir petek istedi Yaşar abimiz. Şu şekilde buradan aldık. 2 metrelik bir petek taktık balkona. Ben balkon sefasını çok seviyorum dedi Yaşar abi. Biz de balkon sefasını kışlı yazlı yapsın